أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسيب جلبة تدب تدرب الإسلام باوين يتد الله enemaji ko nemini en duwano nelaɗo makko sallallahu alaihi wasallam kanko e ɓengure makko ne fo e sahabaɓe makko ɓen fop e kala jokkuɗo lawol ɓeeɗo musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminago dina salminago l'islam salminago yimɓe e aljanna ka aljannaji yo Allah waɗan on fo moɗon darɗo nde yewtere ɗo feƴƴini nde yewtere ɗo hara ko jeyaɗo yimɓe aljanna mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala feƴƴino e nde yewtere ɗo feƴƴinirde li wajhillahi o naftiri goɗɗo woni sabu goɗɗo kay naftoroyi yo Allah dandumo nde nawnare arne ɗo nde coronavirus mi toriki Allah nawnuɓe fof yo Allah on dikkimɓe toriki Allah mayɓe ɓen fof e muɗum julɓe yo Allah waɗɓe yanɓe shahidi mi toriki Allah ɓe nawnari ɓen yo Allah o renuɓe ayna ɓe dandaɓe sonja e sohla e ande e probléme ji ko woni ka meɗe leydi lagine kon ko wawi ittude ɗum wokko Allah yo Allah on ittan en no yawi ɗum newri ya rabbal alamin mawɓe men ɓe makay wondema mo mara gonɗi ko law o fuɗɗoto ɓiññugol ɓe maka kadi si goɗɗo hino andi hirande makko ko ɗeɗɗere no alansara on heewiri wo haray ko yo laafu dande nden ɓe innay kadi mo liili karan liilari kare ko tongi mo o ŋañagol ko o walade joni non hande ko 18 ma 17 sabbordo sumaye jonnon menen anduɓe ɓen tigi tigi on wondema hiranden ko ɗeɗɗere yomin fuɗɗo ɗo kisa laafugol dande nden haray mi faala fuɗɗare ɗo hande inchallahu ka Facebook radio meɗen lawol kisal ɗo yewtugol en ɗo waɗangol en ɗo darsji 5 inchallahu ko yowodiri e fi sumaye on hande en yewtay ko toɓɓe 5 yewteten fi sumaye on bi iznillah haray men fuɗɗoto tun inchallahu karamokoɓe ɓen ɓe yewtanoyay en fi muɗum toɓɓere nde yewteten nden hande ko honno hanuɗen jaɓɓorade lewru sumaye ɗum won toɓɓere aranere nden toɓɓere ɗiɗaɓere nde yewtoyten nden jango si jon jango jaɓi bi iznillah ɓure ko woni e nder lewru sumaye toɓɓere nde yewtoyten nden ɓawo muɗum tammere nden nafooreji ko heɓoto mo hoori lewru sumaye toɓɓere nayaɓere nden ko yewtoyten kon toɓɓere tataɓere nden ko yewtoyton e inni aranere nden ko honno jaɓɓorten ɗiɗaɓere nden ko yewteten ɓure ko woni e sumaye tataɓere nden ko nafooreji ɗin nayaɓere nden ko yewteten ko shartiji lewru sumaye ndun ko sartiji honɗi timminta si hora sumaye wattoren ɗon kadi ko honɗum woni sumaye e tugale sumaye e sunnaji sumaye on kanyumma e ko honɗum bonnata sumaye toɓɓere jowaɓere nden en jaaboyto yoga e lande ko yowodiri kon e lewru sumaye haray ko ɗe toɓɓe ɗo 5 woni komi eɓɓi inchallahu komi feƴƴinanta en ka Facebook meɗen lawol kisal ɗo yo Allah hisina lawol kisal hisina wonɓe darude e muɗum sakito e ɓe yewtereji ɗin hisina kala radioji wonɗi e yewtande en fino l'islamu ɓantora fino l'islamu yara yeeso musidɓe julɓe tedduɓe ka angal juutingol ko honno julɗo haani jaɓɓorade sumaye joni en andi ɗo e nder jonte ɗiɗi ko juuti wo ko juuti sumaye toli mi toriki Allah yo Allah tawnu en sumaye on so tawni en yo Allah newnan en wawen horugol ngol mi toriki mo sen hori kadi yo jaɓan en mi toriki Allah nawnuɓe ɓen fap tawata ɓe wawata horugol yo Allah ho dikkimɓe okka ɓe baraji horuɗo wa billahi tawfiq en jantoto ɗo toɓɓe 15 point
ɗi julɗo haani heblarade fi jaɓɓogol lewru suumaye. Ko adi kon ta julɗo jaɓɓor suumaye préparugol ñaameteeji non. Soodoya hebbina firgooje, soodaya ñaameteeji, ka futoro toori no woode, futti no woode, gosi no woode, mbaƴƴu hino woode, ñiiri hino woode, ñaameteeji jowi hino woode fi huntaare tun. Musidɗo wallahi sa memi ɗiɗo fof hewti e nder reedu ma a naafoyta régulièrement. Si a naafoyi régulièrement an a immota ko jemma naafa. Suumaye ko lewru dewal na lewru ñaamugol. Suumaye ko lewru dewal wona lewru fijundaaru. Suumaye ko lewru tuubugol ruttoka Allahu subhanahu wa ta'ala wona lewru hiirugol. Suumaye ko lewru dewal wona lewru defugol. On yiyay ɗo musidɓe julɓe tedduɓe, si suumaye hewti ko ɓuri yurmunde ko fof haray ko sonnaɓe. Kaɓe naati ga kuri ka fana salmina, ma alan sara salmina, sa depan leyɗe ɗen. Ɓe yalti ka kuri wo tigi tigi on ɓaawo geeƴe. Hay ɓe heɓata tan fiihi ɗen andi du'a hino jaabo si hewti ka huntete. Ɗum fof haray ɓe koro karanno tun ka kuri. Musidɓe julɓe tedduɓe ko lewru dewal na lewru defugol, ko lewru dewal na lewru ñaamugol. Kono simo ko ba waɗi programme mum ko ñaamugol, ketu ñaamete, tuuri ñaamete, mbaɗɗu ñaamete, futti ñaamete, ketun konno ɗo rewirta Allah. Ko ya heɓu seeɗa ñaama seeɗa ko wawatama darnude fiya waw waɗugol dewal. En yi'ay joni ko honno hana jaɓɓoreede, hara na enen ɗi préparation ji ɗo. Ñaameteeji soodama hebbinama foppu no habbil suumaye no arde men ñaamay, ñaama ɗum ha renndum bloka, hara tiwitigi ɗon hay fofugol wawata. Ko andirton feƴƴintinama, ananay on timo ko wawno inna kami huntino tawi mi ronki mi teddi, hay naafugol ngol ko kara han. Woɓɓe nayne ustaas en meɗen wawi julde geeƴe ɗen tun, si men immoyke men naafa a feƴƴintini, na ɗum wi'anoɗa. Ha woɓɓe ɗen toon si ɓe juuli geeƴe ɗen kamɓe ɓaawo imam ko darɗe ɗiɗi tun ɓe ronki, ara ɓe wata darade. Yon noon alhamdulillah hika coronavirus ari, na golla wona yaheede, goɗɗo inata ko fi ɗum ɗo, a naafay ka suuduma an e ɓeygure ma nden, naafinaɓe ton. Haray anditen kadi hunde wotere, julde foppu julde ko ɓuri e moƴƴude jogagol baraji kaka suuduma sina waktuji farillaji ɗin. Kala ko wiyete naafilo fop baraji ɗin ko ɗi ɓuri ɗuɗde kaka suudu si wona waktu farillaji ɗin. Yon noon fewndo alhamdulillah ɗe yetta Allah subhanahu wa ta'ala kala ko waɗi haray ko ɗum ɓuri e moƴƴude. Fa kullu ma fa'ala al-jalilu fa huwa al-jamilu. Kala ko mawɗo on dowga waɗi haray ko ɗum woni ko laba. Wala yaf'alu al-jalilu illa al-jamila. Allah non o waɗata si wona ko laba. Yo Allah ittage ngo sonjaɗo. Haray nani suumaye jaɓɓorte wona fijundaru e préparugol ñamugol ha bloka na ɗum ɗo accen ɗo. Mi yewtan ɗo toɓɓe 15 manditoɗen ɗe moƴƴa jannenɗe fayɓe ɓen, jannenɗe sonnaɓe meɗen ɓen no suumaye jaɓɓorte. Ndaren sen taway to ñama ha padaranno mi sikka. Toɓɓere aranere nden ko ya wondu e anniye laaɓuɗo pos. Inchallahu goon a sawmu mi hooray. Allah mi hooray inchallahu si mi heɓari nganto, miɗo tori Allah wata mi heɓu nganto hara mi hooray lewru ndo. Woni go'o. Ɗiɗi, wonda e anniye timmuɗo tis mi naafay ha lewru ndun lanna. Yogandema ñande go'o ha ñande wi'a ko weeta e julde. Andu hiɗa wawi ƴedde garanti inna mi heɓi laylatul qadri. Hara na naafande acce jango. Woni ɗiɗi. Fi honɗum noon nelaɗo sallam maki kala horuɗo ha o gayni o dari o naafi ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Andu bakkatuji ma ɗin fof yafama. Ɗiɗi. Tati on a sadaqatu jogoɗa décision ferme si Allah jeɓi ndu lewru suumaye mi hebbinayi ittugol sadaka. Fi honɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maki wo afdalu sadaqa. Ko ɓuri moƴƴude e sadakaji ittaɗi ɗin fop wo ko sadaqatun fi ramadan, ko sadaka ittaɗo e nder lewru suumaye. Nayi it'amu ta'am ñammingol ñamete sakko ñammina miskin ɓe Allah ɓen. Ñammingol ñamete moƴƴa moƴƴa ka nder lewru suumaye. Kala ñamminɗo weelaɗo Allah ñamminoyaymo dinɗe ɗen ka aljanna. Kala yarnuɗo ɗonɗaɗo
Allah yarno yemo e nde bere wiyetende rahiqul maktum ko aljanna. Yo Allah yarno yengo nyammino yenge dinde aljanna. Toɓɓere jowaɓere nden ko jaɓɓorten suumaye on wo taftiru sa'imin ko huntingol horuɓe ɓen musidɓe profita heɓaɓe buyi hara ankadi ha lewru ndu maaya hara ko an woni ko huntini ɓen ɗon. Sa heɓi 50 huntinaɓe nyande be nyande baraji ma no fota wasa hoori balɗe 31 50 ɓe hultinɗa ɓe tawti an ko horuɗa kon. Ɗum non no tawa e muɗum ɓeygure ma ndengoy sonnajo mawon ma sonnaɓe ma ɓen ɓiɓɓe ma rewɓe ɓen ma ɓiɓɓe ma worɓe ɓen e golloɓe ma ɓen fop e kala wonɗo e charge ma. Sa woni sabu ɓeɗo fof ɓe huntike andu harayɗa mari baraji ɓen ɗo nyande be nyande. Jonnon sa ƴettiɗo 100 € a naɓi Fuuta 100 € fewɗo ko 1 million 1 million on ƴetta suudu be suudu okkaɓe haysi tawi ko 100,000 francs. Woodi cuuɗi go e nder Fuuta Jalo si ɓe heɓi 100,000 ɓe heɓa hesi ko pooti goto sukkar ko ɓe jillindira e kacce on ɓe waɗa ka mboyri ɓe hunto. Hara na ko nyameten ɗo e firgoji naada ha heewa hara woɓɓe no woodi ronki ko wawata taƴirgol. Nelaɗo dey maaki musidɓe laataaki ko wiyete gomɗinɗo laataaki ko wiyete gomɗinɗo laataaki ko wiyete gomɗinɗo nyamaiɗo ha hara waltina ko ittira koye ma ko nyama ha lewru suumaye ndu lanna hara kawtal makko ngal dey hino weela. O haray na gomɗinɗo dey namin woli ɗum ko ɓurnaɗo tagi fa mo woni ko maaki ɗum. Jonnon daren fewn ɗo ene wonɓe gaɓen en naɓino nyameteji fi nene matun e baben matun e ɓeygo matun acca ɗon kawtal ngal. Haray moƴƴari dey si ñande ñamima haray ko an woni ko waɗi. Jeego on al ijtihadu fi qira'ati al qur'an tinnagol jangugol qur'an tinno moƴƴa janga qur'an ɗo woni toɓɓere jeegaɓere de. Jeeɗiɗaɓere nden wo al iktharu min qira'ati al qur'an ɗa ko ya tinno jangugol ngol ɗa non ko ya ɗuɗɗin jangugol qur'an kadi. Siɗa wonu tippude nde wotere inna ɗo mi tippay ka lewru ɗo laabi 3 balɗe 10 be mi heɓa nde wotere. Siɗa wonu tippude laabi 3 inna ɗo mi waɗa jeego dubla inna coronavirus kadi ari miɗo jogi tam mi ala e golloyde mi ala yaltude ka nder suudu. Hikka si Allah jeeyi mi hollende e qur'anare ko hanno mi jangande buyi e suumayeji feƴƴinoɗen ko sabu golle ɗen kono hikka nde anday tigi tigi on mi ala e gollude. Ko ɗum woni al iksaru hebbingol min qira'ati al-Qur'an e jangugol Qur'an on ka nder lewru suumaye. Toɓɓere 8 ɓenen al-buka'u inda qira'atihi ko ya eto ha wulla siɗa jangude Qur'an on. Sa wawari wullude ko ya wullinkino. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki so jangi Qur'an wulle. O andi jangaɓe Qur'an men ko façon ji ɗiɗi woodi. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maki wo on neɗɗo jangayɗo Qur'an hara mo wawi hattirde e jangugol. Mo jogi makharijul uruf prononciation on hino timmi nyawoje den himo andi de himo andi fero ko woni wolde kon wo baraji makko ma as-safaratil kiramil barara o wondo e malaikaabe tedduɓe ɗiggamɓe Allah ɗum ko Jibril e Mikail e Asrafil ko no wondo e ta yawmal qiyama. Yo Allah waɗu en e ɓen ɗon. Si tawi noon a hewta e ɗon ɓe maaki kadi wallazi yaqra'u al-Qur'an wa yatata'atu fihi wa lahu ajrani wo on jangayɗo Qur'an hara mo uttu ettenno kono inna min ka domi jangay lakkere hino yalta himo sonjo e muɗum. Oɗo kadi Allah ini o mi yoɓa e bo tuubol mi yoɓa mo baraji ko jangi ko soñji kon e jangugol ngol mi yilto kadi mi yoɓa mo baraji kadi halfere be halfere 10 ɗum ko sayna suumaye. Si tawi ko suumaye halfere wotere be sa inni alif Allah yoɓa ma baraji 90 sa inni lam baraji 90 sa inni mim baraji 90 kala moƴƴere hun ko waɗɗa ka nder lewru suumaye ko 90 woni ko yoɓeteɗa. Sa waɗi farilla goto no fota sa waɗi farillaji 90 sa waɗi sunna goto e nder suumaye no fota sa waɗi baraji farilla. Joni noon mo be men si gayni wadde yewterne yo ƴettu page goto Qur'an ndara ko kalfe jel woni ton ƴetta machine on calcula halfere be halfere 90 fo waɗen kalfe ɗon haysi ko sengo woto heɓuɗa nyande be nyande e nder lewru suumaye janga Qur'an baraji mum ko andi o ko subhanahu wa ta'ala. No gasa sa jodi ke calculgol ɗon hay machine o wata ƴettoyde fo ɗon woni feere ka jangugol Qur'ana ɗo kadi sa ɓanni paykum ma hara ko wonkun teti wawata deɗa tindinde kum ko laabi jelu filli fillinnotoɗa si tawi kankun kun wawa
tanki hiɗa filli nade andu hiɗa windanede kadi sanni yoni alqari'a o yima ɗon laabi sappo siku wawa de wiɗa alqari'a o alif on 90 laamu on 90 gafu on 90 alif on hikkiɗo ɗon ka laabi 90 raw on 90 ayno on 90 taw on 90 kalfijel won ɗon kalfe jeɗɗi hino ɗon 90 nde laabi jeɗɗi ndaro ko jeli hawdoyta ɗon ɗon ko alqari'a on ton nyande be nyande sa filli nike ɗum haysi ko suratuji tati heɓuɗa an e paykum makon e nder lewru ndu e sikki ɗum haray multiplié par ce que fodde hiɗa fillitade baraji ɗin hino fillitade koye wattake ɗum ɗo ɗuɗɗingol ngol etto ɗen kadi ha wullen nde hiɗen janga qur'an ma nde hiɗen nafira qur'an o ma hinde nafirane qur'an o si ɗum ɗon feƴƴi toɓɓere 7 nden ko jaɓɓorten suumaye ko al i'tikafu ko ufinagol ɗo noon alhamdulillah ɗo timmi tis fewndo ɓay ɓe ni confinement e ufinagol e itikaf fof ko gotum ɗo tigidi on en fuɗɗinoke ufinade suumaye arari ɗo si suumaye ɗi ko en kontin tun hande kadi mo ɓe no ufinino fiɓa anni e hande kadi ufinoɗa jon noon ɓayɗo alaka ufinoye ka juulirde hana ufinade joni ufino ka suudu ɗon hande kadi ɗen ufinino ado arde hande kadi waɗa i'tikaf nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hino ufinotono sonnaɓe maɓɓe ɓen kadi ufini nelaɗo sallallahu alaihi wasallam faati kadi sonnaɓe maɓɓe ɓen e sahaba ɓen ufini ɓawo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam haray ufinagol ko baraji molanaɗi ko sunna kadi si goɗɗo himo ufini ka juulirde golle makko ko honɗum ko juulugol jangugol qur'an jantagol inde Allah e waɗugol du'a ko ɗum woni golle makko haray o taƴi relaxion on fop contact fo kanko e aduna o waɗi contact makko hakkunde makko e rabbu samawati wal ardi on tagule kammol ɗin e leyɗele ɗen ko nden ɗon woni toɓɓere 9 nden nde hanuɗen jaɓɓorade suumaye toɓɓere 10 nden nde hanuɗen jaɓɓorade lewru suumaye nde ko al umratu fi ramadan ko etagol ha waɗa umra e nder lewru suumaye kono fewndo ɗen tori Allah yo Allah uditan en Makka e Madina fewndo ala taho hawnaki no gasa ɗo e suumaye inchallah bismillah hara udditama ko fi hon ɗum etantoɗa waɗa umra e nder lewru suumaye nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki wo umratun fi ramadan ka hajjatun ma'i umra goto mo goɗɗo waɗi e nder lewru suumaye baraji makko hino fotawa on hajjiduɗo e an min muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e sahabaɓe an guluje 194 fa ya subhanallah Allah arsikari e yiwgol nelaɗo yi'a sahabaɓe kono wosa waɗi umra on ko nder lewru suumaye baraji maɗin a heɓirayɗi wono ɓen hajjitunoɓe ɓurnaɗo tagi famo sallallahu alayhi wa sallam yo Allah arsiki e nun ɗon kala ɓe waɗari no waɗiroya waɗuɓe ɓen kadi no ɓe ruttora kadi ya rabbal alamin o jaɓana fof kadi toɓɓere 12 nden ko hanuɗen jaɓɓorade lewru suumaye ko al iktharu min zicrillah ko ɗuɗɗingol jantagol Allah ko ɗuɗɗingol noddugol Allah ko ɗuɗɗingol yankinagol yeeso Allah falillahi al asmaul husna fad'uhu biha Allah no mari inɗe 99 tororemoɗe noddiremoɗe ayyamma tad'u falahul asmaul husna inde kala nde noddirɗama ko kanko wodani inde moƴƴuɗe laaɓuɗe ɗen fop noddu Allah hebbin innugol subhanallah hebbina wi'ugol alhamdulillah hebbina wi'ugol la ilaha illallah hebbina wi'ugol allahu akbar hawtiniraɗi kongoli ɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki ahabbul kalimati ila Allah konguɗi ɓuraɗi yiɗede ɗin ka Allah woko ɗi nayi ɓe landa ko honɗi woni ɗin ɓe maaki ko wi'ugol subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar hebbina wolugol ɗum ɗo mara adadu limore ala ko yiri ko heɓuɗa feere wo fofango e artirango jemma e ñalorma bimbi e kiikiɗe hiɗa ɗani hiɗa fini hiɗa laaɓi ma a laaɓa sonnajo hay so tawi himo fiilade ma hay so tawi himo jibini himo wawi jantade inde Allah ko ngal dewal ɗo jantagol inde Allah tawata haton jinako be hara hiɗa salligi ma hiɗa fewti qibla ma kaka julirde ngal diwal ɗo sa wi subhanallah Allah tutanama leggal ka aljanna sa inni alhamdulillah o tutanama kadi leggal go ka aljanna sa inni la ilaha illallah o tutanama leggal kadi ka aljanna sa inni allahu akbar o tutanama kadi leggal ka aljanna konguɗi nayi a heɓi leɗɗe nayi ka aljanna leggal be no jogi noneji dinɗe ɗen fop kala ñamede façon ji ko anduɗe harayno e leggal gotal ngal jon noon ɗum ɗo suumaye hewti
jogo jikirwol mangol sono be hara ko ɗum ɗon c'est la Facebook, c'est la politique, c'est la coronavirus. Jokkodira téléphone a o wiyeteɗo Allah ka lewru sumayeɗo. Mi fillito subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sa naɓi ɗiɗo ha aronki watta ɗon la hawla wala quwwata illa billah. Nelaɗo maki ngol konngol ɗo ko kanzun min kunuzil janna. Wo ko ngalu jeyango e ngaluji aljanna. Ko momi woni falaka ngalu. Hay ka adna ɗo hiɗen fala ɗum ngalu. Wona non fere lakara. Hebbina wolugol ngol ɗo kay ngol mara adadu. Ngal happaka sono be sono wolu. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Fere ala, dole ala, mi mara fere, mi mara dole, si wona e Allah. Mi yetti fiyake an on fu, mi halfinima an o Allahjo. Tagudu kamuli jeɗɗi jugginali, weƴƴiti leyɗele jeɗɗi, ñoƴƴinari, Allah mi yetti fiyake an on fop mi mara fere, mi mara dole, mi halfinima. Ɗum no wela Allah. Ko on say non o intervenata ala minute. Si ɗum ɗon feƴƴi hebbingol jantagol Allah, watte non al iktharu min ad-du'a. Hebbingol kadi toragol Allah. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere 12 nden ko jaɓɓorte sumaye toroɗa Allah fi hon ɗum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maki wo yimɓe tato hino ton du'a maɓɓe ruttatake. He ɓen ɗo wosi ɓe torike tun Allah jaabinanayi ɓe. Woko humboni arano on woko al imamul adil yesojo nunɗuɗo hulowo Allah. Wo oɗo so noddi Allah tun Allah nototomo. Ko humbo woni ɗiɗaɓo on woko du'a usaim, du'a neɗɗo horuɗo sanga o huntoto ma ɗum sanga ka o hori ɗon. Tammo on ko hombo du'a ul mazlum, du'a toñaɗo kadi haysi ko kefero Allah jabotomo. Nayaɓon e fillayeji goo ko nenejo ma babajo du'anto ɓiɗɗo mum Allah jabinay ɗum kadi. E fillayeji goo ɓeyni du'a setejo kadi ɗum kadi ko jaboto ɗum. Ɓeɗo fu ɓe du'a mum ruttatake haray ko en wattan hakkil. Toɓɓere 13 nden al iktharu min al istighfar ko hebbingol insinagol tuubo rutta ka Allah. Allah accanan, Allah min bonni mi accanan, Allah yafolan, Allah jaɓanan, Allah yafolan. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ko ɓuri fanɗude kon fop laabi 100 e ñalli Allah. Ma ɗum waɓtu be waɓtu heɓu 100 ma wulure e nder ñallal ngal haray wa tuubi a ruttike ka Allah. Toɓɓere 14 nden ko silatu rahimi ko jokkugol enɗan ka lewru sumaye. Ñaɓindirangol sunna katiji an e goɗɗo siɗon haɓuno etoɗa weldi ton hara ko an adi hiwroyade mo. Naya acco hen do ɗin baraji ɗon. Kala mo taƴodirnoɗa aɗoɗa noddamo sumaye on ari mi toriki Allah yo Allah newnan en hooren sen hoori kadi yo jaɓan en yo yaafo en kadi. Hara ko an adi heɓugol ɗiɗo baraji jokkugol enɗan hara mawnintinaki tippitoɗa man tawada alillahi rafa'ahullah. Kala tippitiɗo sabi Allah Allah ɓanda e fi makko. Non toɓɓere 14 nden ko jaɓɓorten sumaye. Wa akhiran sakkitorde nden e ɓurne mawnude nden birrul walidayni ko ɗiggangol nene e baaba ɗoftoɓe teddinaɓe yankinanoɓe waɗa ko ɓe wi'i kon acca ko ɓe haɗuma kon kadi. Ɗe toɓɓe 15 ɗo ɗe ɗo no tawa e ɓurɗe e himmude ko jaɓɓorta lewru sumaye ko préparatoɗa wasi tawi joni hiɗa heɓude koɗo préparugol chambre makko ñamete makko pi déplacement ji makko fof an kadi ɗe toɓɓe ɗo 15 e goɗɗe goo kadi ɓeyditoytete ɗo inchallahu innu ɗeɗo sumaye ko ɗeɗo woni komi habborma. Sa gollitiri ɗeɗo fof nde sumaye on no yaha a tawi a tawama e yaafaɓe ɓen e rinɗinaɓe ɓen e natugol yiide jahannama. Yo Allah rinɗina kala darɗo nde yewtere ɗo feƴƴinoy nde yewtere ɗo gollitiri nde yewtere ɗo e natugol yiite jahannama. Yo Allah tawnu en sumaye so tawni yo Allah newnan en wawen horugol sen hoori kadi yo Allah hon jaɓan en yo Allah hon dandu kala feƴƴino nde yewtere ɗo coronavirus yo Allah dandu mo ala e wawata e jogede kala ka julɗo ani maapi e hoore aduna on fop yo Allah ittanmo maapunde nden yo Allah okkore lamɓe fewɓe nunɗuɓe huloɓe Allah yo Allah waɗu en laamateri fewni nunɗude hulode Allah yo Allah yaafo en yaafo mawɓe men fatiɓe ɓen fop wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Si tawi jon jango jaɓi bi isnillahi ta'ala jango en yewtoya e toɓɓe 15 ko ɓure ko woni e nder lewru sumayen nden ku. Wassalamu aleykum
wa rahmatullahi wa barakatuh. En jango si jon jango jaɓi.